cessar a entrega de presentes dos nossos irmãos que vieram do Congo Democrático. Agora, presidente, na sua excelência, a receber presentes. Ei, vevem, ulpesa, tumwene, vevem, ei, yoka bitambala, batuma paswa, aguirwin, ei, babogar, ei, yoka kitambala. Momento da oferta dos nossos irmãos vindos do Congo Democrático. Ei, parou? Ei, Tata Nguvulu. Ei, a Inca imepata sengo tuwane ndio tusala. Imadi amekutu vanange ni kwa kiese. Kansi kensu susa difuila kwa nikongo ondesi ya munaharika. BBMK. Comme j'ai dit, il y a province, il y a 1921 qui sont. Oyo bakokuwa wabakisa foto. Aluana bakozonga. Mona kolokola. Oui. Oyo ezali. Makuku matatu. Iya kan banda kokola. Jompo ikepita. Toina dakila sana diakako. Vous êtes Dilaka ya Tata Kimbangu na ye tuweko zongisa ndaku wana symbolikima ya makuku matatu. Me makuku matatu ibuidi matukwa. Me matukwa katina unu kaluka kabyo unu. Mudi musonga vo makuku matatu Congo Angola. Congo kati RDC et Congo Brazzaville. Soki lokolo moko elongwe esili. Il faut nous sakita yango. Ibi nabo tuizi kufana trofei ya bana bilaka. Bana bilaka bazaka kana foto de bitu na foto na Belgique. Oui, ambassadeur ya Angola ze mambo makulu metaluta buku parce que bibi ya kulu kia sana nduka kuna mputu bizi diku mena trofei tuvene yo wangeye muda président de la République. Mais le président de la République, il a un patrimoine culturel. Angola ya kuru bafete zaya te beto to fete zingila makuku matatu. Oyo. Mouina, même trophée, il y a BBMK. Mouina una mumu, una pétrole, musika una mumu. Angola, Bozui Mukumba, Munene, Mokili Ezokotana. Congo Kadasala dia una nakadila Congo Angola, Congo Brazzaville, Congo Diakati RDC. Doye ko pesa bino muina oyo. Soki bo pelisi yango bino Angola. Soki bo tie pétrole en 30 jours. Tata Kimbangu wasala mbula 30 mubologo 30 tam. Maintenant, pour le tour du mou pétrole, lule mese Congo nyonso. Makambo nyonso ekunga ekozonga. Soki botika ko kaka boye. Tokoti na boum. Masidi boye. Soki bolingike Congo Angola, Congo Brazzaville, Congo Diakati. Tozonga ndeke tozalaki. Congo pelisela biso muida oyo, même dans 30 jours. Soki bopelisi muida, ondimi kemokili mobimba, Congo nyonso tu ndenge na yoki mateya. Epeli muida,
toye bozongi satokangi couvercle wa masidi kwangei tata kukie tata burgumestre bulumento muluvitu lwa gulu idina izidi kuluvana romeni yabakwata nikangamene kuzulu bodi kangamene bebantoto makuma kangamene bodi zibukidi bantoto kuna zulu pe sijazibuka na bazi olimbula etikani na mukumba kuna Kongo demokrati masidi kwa yeye tutonde Mwinda oyo Angola ozana mukumba munene na trois Congo soki bondimi ke Congo na biso ezonga moko ke pasi nyonso colonialisme kikolo tolinga esila parce que 400 ans ya bo taki kosila mais tozokende kaka na boumbu eza kokufana mais bokoki kokata boumbu wana soki bolingi soki bopeli biso kawa Angola mobimba komona ke Angola apelisi Congo Brazzaville mpe bakopelisa Mwinda ozokotalela bino kopelisa Mwinda bakoyeba nasukeli wana ganda ono yasonekao kumkutu oyo bilaka papa Kimbangu apesaki ngai okomona makambo nyonso eza na mokanda oyo ya mokili mobimba exemplaire na yo na pesi yo kumokanda kokiele eza na France Kibongo kongola nandi kwayira yako oyo ya yo Mama Kiti, voilà. Et you Mama Kiti, kana o onomosi ya sode ka o mutumu ya papa Kimbangu. Botanga ngo malamu. Soki bo comprendre yango te bo benga kana kolimola. Oyo. Uganda oyo ekomami na maboko na lotomo ya papa Kimbangu. Nana za église te. Nazali mokonzi ya mboka na kati ya village ndako oyo eza ya kotomo tozali bana bilaka un mouvement prophétique tozali église te madone ndona kibavita ilina kutasamula yele mo mekanisa kala kiti muziki pasipo kindu za kumla za kala yani mamoto nikafute vaga kama vaga mako nakipende mo kokanesa gayenu katukeza kumbani kadi mama pavita wafua wanyokwa kanti kindu za nikazimesa nyuma wakiwa moya kadi yetu mira basi kwa zayavo wei mama kipandeka
mpaka vita kakwila yekangindu zina yani uno mama kya papita tukonanga feti c'est vrai nakibeni mtuzolo la mono ga feti papita kai fete kalanga bakilu mosi ndio makuba bena mudimudia Kongo fete sanga nanga fete ke kunanga kabula munganda mudapu kabote hulu kikieto bana bila kaya muzimbaku kunzina Republique Democratique Congo RDC boba bokelenge Kongo ya kati tuizi di hulu kikipasivo tata kimbaku ya mama kimbavita kwa bazula bakimosi kindu na finekala kimosi Kongo Angola Kongo Brazzaville e Kongo ya kati wana kindu pasivo da katu kamu mukikole lekwa bizi ni yame byakaka kisunzu nibyo kadi eza lekwa byo bina bya kimembe lekwa byo bya mtete makumi matatu mana zoyi yakala kumbanza Kongo ya ntotila menzo ine kyojayiza ba portugais bo baiza kudiyadila inavo Diego Kao kakota mwanzo ina ya vila makuku matatu kasaka kampanzu nzinga etc. no makuku matatu disonge lako Mazai taku mpanzu nzinga me muna mpasu ntangu nzinga mavuidi mpe kinzambi kina kyotwa vidisa yeto twakala ye livre sacré bâton sacré ye tan bima bina bya vila ye muuni kikatuze kuma bina ngatu byo sosa est-ce que idina samula ko bangunza bena kuku ntia salu kya beta vaga bampasivo twakatu kamuna kinkole kyokyo tata kimbangu wavana nzila muna tezo muna mbandu wakati ngabukimpole yo idina bo ngunza za Kongo Brazzaville ngunza za Kongo ya kati donc RDC ye Kongo ya sibu kuna dia ntandu dia yanda dia kati normal mayu mokatu sanga neko komsa makuku matatu mana Angola tutekala kaka tugombadaka konguluma Kongo Kinshasa ya kati tobandaka konguluma toko ishuru idina tufete vutu kisa muna kinzambi muna makuku matatu kadi vutu katulidi mosi mzungu isa tena donc lekwa bina bisi ya meja tete ya vutula makongo makulu bakala Kongo dimosi ndio nzole ngizi diye yelekwa kwa muinda kwa president Lorenzo ya Angola pili kadre pili fondement pasivo pasi zote tutamona mu makongo makulu bie mukanda ndombe za manisa kadi Angola muntu wantete mauta kukuma yantiki mambo mana kaluzemu kwa tata kimbangu wa mbangu dila mao idi navo tuzole levo muna trofe ina ya nzole mukele muinde muna kati muinde na nsamu nivo tata president yemda no kamba biso yani takututua disa baba Angola muinda wana pelisa na pesite muna press muinda wana soka pelisi yango Angola ekobika Congo Démocratique ekobika Congo Brazzaville biso nyonso tu tokobika bayindo nyonso tu bakobika yango na ebisike papa Kimbangu asala 30 ans na prison eza ultimatum te bino ba media yeno bantu ba ngunza ba kupandisa muinda hu oyani kwikidio tudi dipitoloya muna muinda una vole mese ntemo so ayala nza ya mfili fokate mese okwaniko mana mantani biso peto ko bika wala sinsu ya bima de bibisi yame explication ya bima bina yao mato Makesa Singama Makesa Ti Ounwe
tuvutuidi fune batondo kwa mfumu zetu ke musumula kwa nguvu nu azuka keto kiasali dina kwa mfumu bika lusafu na batata mpuntuledo wasika mungeye mukala yeto pasambu kiaki twanongi tujini wao tutobena savo ounu kiaki lumkakembo aya vitakipa kancho malongi meto mena mukanda wasone kwa ntumo za tandu keto ubogelwa ngavo mukanda ya vitakipa mukanda wau imuna kipuluka ya woso no ke vitakipa idina tunatanga mukanda mukapu kya makumi 35 munzira ya 10 ezole onti walongi ya uvo mama vita kipa bonzo mfumu Yesu mama vita kipa bonzo mfumu Yesu mama vita kipa bonzo mfumu Yesu bonzo mfumu Yesu itwalongi wa utuzole longe la unu kyaki kansi mnabaki soma longi mama tuzolele kusonga vo mama vita kipa akweka kala akweka zingira enkumwa mbanza yoyoki yaya vita kipa wakala babaka tsoko mbanza Kongo iba baka chile kisarukiani mu baka makimevo wafua mukafua lumutatu wafutu muka wabaka nkaidu wabaka kisarukanene muzai kibeve kwa mfumu Nzambeto ni mwana Kongo idina enkumu ya mbanza yai itutuma sayo sasila watanaba kisafo nkikumba mbanza yai enkumba Kongo kenkumu akimbevo kobonanga bonkita kanje enkumba Kongo nkumba sola enkumba Kongo kumba Tanzambi enkumba Kongo inkumbu ya ndongo inkumbu ya ndongo au ngogele pempetelo yani bokalunga ematondo kalunga emako nani emamato emakese Kongo kalunga inkumeza tamulila ngakadi muzola tusonga ngabo muzola sabo enkumba Kongo vya vaikila kumba Kongo vya vaikila munkumba tata Nzambi mumakanda mozo manza ya mozo mamantu unabona kalimoshi kanzi kwa bakuri beta nikovo abozo le kumbokela mono sedieni lumbokela mukadi luitatu ekadiluka teleka kazola nazola ekumbwa mene Kongo kalunga ekadiluka zole kangangu ekumbwa mene mbumba wa umba zule toto ovone semi ekadiluka metatu mono ekadiluka metatu ikalendo yani volumbokela mwana kadika lendo vo mono itata Nzambi ampungu lendo kadilu itatu kumbu jitatu kante kaluka teleka zola yani kovo yani ile Kongo kalu sabo ekumbwa Kongo ekumbwa tatanza enkumba mbanza Kongo kumba tetanza sabe mbanza ya ndo mbanza ya vele na mbanza ya vele ili navo tuzolele kulusonga vo mutandu batandu Tanzania makana mawantu ufila antu mazani umu kiaki tuvovele vo tuzolele polinika mfumu tuzolefaninika ya vitakipa bonzo mfumu Yesu kancho bakaka bena mwana ko oya vitakipa ifona bali mfumu Yesu bali ngira babo atoni bene mamu mama chila Kongo chabo oya vitakipa ifona mukizambia Kongo mawonzo tufimo bana kifuani avo muntu atusidiwa ya mtatu kasimba telefone ya mfumu wetu onguvu lwetu kasoto la katotoko telefone wendi juvene yao mfumu wetu tumvene mbebevo ngeye wenda samu nembasi kwa directeur la kultura vonkangwa ku kingulu kya bazo le futukila mbasi tumvene kinafana kwa directeur la kultura oyo tuvele vovo mfumu ngeye tuvene salu wenda fate patu yidikilo wana Kongo tutumile kisalu kena sala kuna mbanza Kongo kena fate patu yidikila wana Kongo oyu telefone ya mfumu kasimbisu oyu ovene mbasi kena vava kwa mfumu wetu ya kultura mfumu wetu ya ndikofo yandi tutu otumi ovene kisalu kena sala kuna mbanza Kongo kafatekiana obaba bene untatu nani ntumwa
ya untatu nani ntumwa nani mbasi nani simbi mageza kembo mageza ti mutoma visa itoma samuna itoma bakisampe diambu omfumu wetu tumfene mbebe voyandi kasimbe telefone ya mfumu kisotoka watotoko oyani osimbisu embebe yoyo ya sabukime okasimbi nyakaka kisotoka ko oyandi simbi kanto muda muntu tuvene mbasi vokela province embasi ya ibuna kwa director oyandi mbasi kale nsamu na nsangu wa kimpeve mbasi kale kanti vo mfumu wetu ndioyo otumini vokela sale salu ekyana kidikilo nkangu oyandi ntumwa ntu kakieseko mumakanda mawonso na mawantu munzayayi konso kanda na wantu bafudi ntumwao bafudi mpe mbasi zao bafudi mpe simbi yao avolu wilu kwa mundu kulofosanga vo esimbi kindoki luvu omupepe simbi kanvimba wine tazame likovo onge simbi omupepe simbi omupepe ulunda enseme no mewonso no bafumu na mupepe wa muno kibeni omupepe tumonanga omupepe wa tana zambi mpeve simba nga omupepe wowe mpeve ani yoyo ipokelanga ko simbi kanki simbi ka mupepe omaza na dunwanga ontoto batu diatanga enti mamina enti ocheta tumunanga nengo tawabai kile muni wao simbi kati osimbi kindoki kindoki kwa liko lembiza kwa kakese ko ofumu wetu mbasi kalele mumakanda mawosu mawantu mbashi tukalanga zao jikulu munanga mazolele kwa mukanda de bantu balu enge sulu yalo abe kulumuka balu sulu yalo mfumu mamu mina kuiza etemo ina kuiza ya tamu mpila mfumu nukubamba kadi tunaye mbasi itamulanga makipepe mishu muza ya kisu wafo tunaye mbasi kindoki atunaye ngunza kindoki lemisa kwandi tunaye ntumwa yetu kibeni kadi konso kanada wantu bafudi ntumwao bafudi mfurushi miao ontumwa bafaseko ngena longe no kangu aku na kubiko kangu aku ndafuti no kangu muna kinzambikiao isaro kavenu bawe ntumwa yayi aka nsino longe na kindoki ntumwa idinavo oyaya vita kimpa ntumwa kena saluka vanwa kafidilwa kila sana muvutula mbanza kongo bakenda kajisusu muvutula bakongo mukizambikiano mutumulula mbanza kongo muvutula nguizani maozo katumwa kisalu ntumwa tutolele kufuta kwa funzetu tutondele tuzolele tanga ekapu kieto kia 10 sole mama vita kimpa bonzo mfumu Yesu mindele nyampelo nyavondesa mama vita kimpa uba yantika bokelela kwa bampelo vo ntinu wa bakongo bonzo mpe bisi Roma bavondesela mfumu Yesu uba bokelela vo ntinu abayudayo kadi kafana niko ono bokele mo ntinu bakongo ona ko ntinu abayuda bafa ndike ko ndimo boka tumako kapukanzolo mfumu Yesu Kristu wakangwa kwa ntantu myandi muntangu bakala sambelelanga yenlongo kimyandi mumfinda ya lumbula ndiamu vo cimetiere zangeti samani chavonkulu ufumu Yesu waenda sambilanga ya elongo kimyandi kuna jami ya kulwandi ya bokolavo ngete samani mama fita kimpa mpe wakangwa kwa ntantu myetu muntangu bakala sambelela yenlongo kimyandi kumfinda ya pendele kumbanza kumongwa sera
ona ntumwa okangiluye ndongo kimyani oyu ntumwa okangiluye ndongo kimyani kelifana niko kampila mosiko ntumwa ntu mfumu ya mfumu nganga yenga okuna ntumwa okwakumbira kantu kukongo ntumwa yavutekipa kukana baro bana basayele ntu ntumwa mfumu Yesu kalufunu wangovo oyeno weno ikikulu oweno ikindoki lufu njila ya ntatu mfumu Yesu wafunduswa mufuku mama vita kimpampe wafunduswa mufuku mukinzweki mudyambu dya wonga wa mapelo mukangwa Kongo muntango kavondwa ofumu Yesu wateka fundiswa muna fukufuku wauna kafundiswanga oyaya vile kipaja kambe mufukufuku kafundiswa ateka kafo vondwa idi navo okuno fundiswa mufuku oku mfumu na mfumu nganga nanga idi navo okuna ntumwa okabuleka metu kavena muntu ovidisa kikulu kyandiko keza funwanga vo owaku nkulu owawu santu owaku nkulu owawu muntu mwana nzani ete wozu tu mwana nzani anzani makeza nkeni makeza ti munjila yangia sinamani sabwe mumalongi mandi mfumu Yesu wakele vwezanga nganga za nzambi za bafarasi ye basaduki kansi mama vita kimpa wasemba mavanga madisu kunchaluka ya manganga nzambi za dibundu ya mapelo utobele dimba mfumu Yesu wasemba bafarasi bakala mavanga makindoki kuna tono meya ukibe kansi ya vita kimpa waza semba mavanga madisu kunchaluka ya mamimpelo kutone nako mfumu ya mfumu nganga yenga munjila ya ntano ikuncha nzengelo ya nsuka ya Pilato imusi Rome kwa Italia mfumu Yesu kavondeselwa yetombi kukongo Lorenzo da Lucas ye Bernardo de Gallo baba kanzengelo muvonda mama vita kimpa basadila kunchalutumu lwafumu au papa ukalanga kuna Roma mukuza vonda ntuma Kongo kakiadiko kemanyongo ko kabididu ko mumesometo bika batata bafutula kikulu kama kibedi kisambika kama kibedi bakiaduka jitusu kadika Kongo dina moyo bena Kongo bena moyo bana Kongo bena moyo kilongo ti munjila ya samanu bonso budia kadila mfumu Yesu lumbu bitatu landila mfuilu andi mama vita kimpampe wayanzika moneka kundambu kandambu diadi dianata bakongo bakala kumbanza Kongo muluta yolekela minuvo mama vita kimpa wena kaka munjetelo ya nene ibonso bobo babanzila dio nateye mama vita kimpa waiza yosonga kwa mama mafuta mundozi vo wayokelo kuutia kwa mindele miampelo nsangu zazi buza wakana mbanza Kongo ya nikuka bantu babo badila yevuata kifuiti kadi baza ya diovo mama mafuta kalendi vunwa kwa jimpeve kutuko savo mundoshi babakilamo endoshi babakayo kwa mama mafuta ya govo ya vita yokelo bamona diovo ludi kibeni kadi ya mafuta wakala mbikudi wane wabasonga diovo ya vita kipa ujikudi monekesa kwa monovo banjokele bavondele kwa mimpelo
idi navo nkangu waiza dila yenyonga mungolo saso idi navo kitembo kya nsikumusu ya nene kya kulumuka mutsi bakongo babingi balembwa nama mama vita kimpa buka kalamoyo bavilula madiela balekela minu bayatika kusalisina ye mwangisa malongi mandi muvema ye kifuzi beni mindele nyampelo miazomwa mumavata mamingi ye kufwape biteki bya basantu bya bundumunwa vuzwa bya bulwa ye vetwa kufuta makulusi mavuzwa mumavata mujindiamu mutsingu za bantu yevetwa kumfuta kumfinda mpita za kwa vakati kwa binwani bya mindele nyampelo ye bantu wenya bakongo bakala mukabu bya mama vita kipa ye mama mafuta mavula mamingi mabampelo mayokwa kundambu kanambu nzonzambi za zingi za mpelo za kondwa bantu mkalumingu mukisambu futuna gwana ngole vontatu ya wantu ye binwani byao bebakengelanga mujamu ya wonga bakala wao mumakesa ovo mu ntwenda za Kongo makesa nkebe wafwa watondwa esaluka ntumwa akeno moyo akelongela akeno moyo wanda yingibe kuntsingu na ngabe kumfwesanga bonje oyo nani ndio kena kanti kwa fokaka owandu ashikamene basi wafwa watondwa kyati kwangeyo bakisanga kaka kunima ontuma ko fidilu yandi ake vova ngongeye matoko makangama ontuma ke longa ngongeye makangama ontuma ke longa ngongeye ko kita okutuko mama yawo tibeni makinkulu jawo kyoto kanti kuseko wekinkulu kinzambi ekinzambi kinku otaranzambi yani kumantete tuka kuzuje banto makesati ilongoke katuvunwanga ko konso kanda bantu bavudi kinzambi kyao bavudi bakulu bao bavudi toto myao lolo iluzolo batata nzambi ampumbu munza ya mvimba beto mabundu manjira ko kidukala ko kitantu imam ekinzambi anzenza ko kanzi ekinzambi kanzenza ekini kuza kutumuna ekinzambi ketoko tafasusa tulweto endinge tuladilanga nayo kidivota bulomoko bukunu nuku ofumulisu ntumwa obuda ya bayinde ya kantu omaume ya kantu koso kadara wantu babudi ntumwa ya utibe Buluzi wa makanda muza ya kimba kena umosiko Buluzi wa makanda muza ya kimba kena umosiko Yadi Buda nani Umukimbangu nani Kitolele kanti koto kinzambi kivuli siku myani koto kinzambi kivuli siku mitwali sana tano idinavo mukinzambi ka Yesu levo mukinzambi kota kona fumu Yesu mukinzambi kona fumu Yesu o Moses katuwa kuna akaenda file kinzambi kyao o Moses siku kavana siku owo wena wena wantanu wa Mose usoje na Biblia inatanga baba wena Biblia inatanga kwao baba saa ekapuki yake
wantano wa Mose munjila ya 13 njila ya 13 katika mnashia samanu ate mnashia 10 yauvo avo muntu unatini kinzambi kanzenza kuchaku kikondo lenkalasani bakulu baku omuntu ndiyo lumvondela mu matadi onyoyo imose walongani kwa bana bantu baisraeli wawisiku wauwe twashamisanga nakafu yabo kanti abeshiba yetokofo otraza ekizambi ketokoso muzanzima lufu mnakulu songadio oyeto ku Kongo ekizambi ketu kachira Kongo siku kelonga ngavo samba nkulu wako kusambi nkulu wanga kiatu ekangandikanga ondele wantomba kotomilanga maki kindongoke utondele muzeto jadi zongi tukelejao mna yeno mnakuluvana mnakembela yayavidakipa kafujisanishinwa mbandu kambandu kasanishinwanga atebayele Utondele